Naga political issue la opor te lui kena bishi pending hoi kena aha la opor te lui kena talk toh conclude hoise koina ahishe, hoile bi negotiator khan la side te wa etu talk toh poila wa framework agreement aro agreed position laga te takhan conclude kurishe koina, hoile bi solution itya tak bi napa nimite Nagaland GBs Federation khan ke spearhead kuri kena Naga Common Platform koi kena sob Naga manu khan nimite ekta platform create kurile nimite thaki kena etu la opor te lui kena takhan press conference khan bi di kena aishe aro kali la takhan parallel party ase koina etu khan misunderstanding khan bi takhan clear kuri kena takhan la through press conference moikhan dikhiwo paina aise. Etu la opor te lui kena takhan koa nishina 18 November te Akure Expo 10 AM pa shuru kuri kena takhan rally, peace rally thakiwo koishe. To moikhan itya bi yate Akure Expo te ahi kena ase aro apni khan moikhan la background te bi dikhi pa nishina ki gari khan bi bishi ahi kena ase, park kurina ase aro manu bi bishi gather hoina thaka laga etu Naga political issue la solution laga nimite bishi jun ahi kena gather hoina thaka la moikhan dikhiwo paise. To aji la peace rally to takhan kinaka lui jawole ase, ahibi moikhan details te visuals sai lo. Dusra dusra sob jaga te aya khan sob ke bi welcome kuri kene Naga Common Platform te dia ase. Naga Common Platform inika koa tu moi khan organization ekta form kuri kene dusra organization ke against kuribo inika nimte nohoi. Naga Common Platform is an occasion we give the platform to the Naga people from wherever they are. They will come forward and express their mind. They will come and participate. And in a clear term, we will express our opinion about whether we want solution or we want negotiation to prolong indefinitely. This is the only reason why we call the Nagas, wherever they are, to come forward and to express your opinion loud and clear, whether you want solution or you want this peace process to be indefinite. And this is the challenge that the organizations committee are giving. The misgiving going around is that we are going to form a common platform, an organization, organized body to go against the existing organization. I therefore, on behalf of the organizing committee, want to clarify that once and for all. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice in Him. We will rise on occasion and speak out our mind without fear, prejudice. We will face any kind of situation. But we will not let our people down. We will not allow elements to suppress our voice, our freedom of expression. Naga people from wherever they are, they will come forward and express their opinion. Even those who are not here physically to participate, wherever they are, they will join us and they will express their opinion once, very loud and clear for all times to come. Peace-loving peoples of Nagas. Isor logo dhanyabad di ase. Jiga jiga pra dangor choto, maiki mota khan sob Naga manu peace lagi ase. Eneka kobo karne aha khan sob logo on behalf of organizing committee of Naga Common Platform pra apna khan sob logo respect di ase. Aji itu rally apna khan logo mata tu very clear, loud and clear, sapha sapi. Naga manu peace lagi na nalagi, itu laga kothai ase. Solution lagi na nalagi. Kile? Amar Naga national freedom fighters khan, amar Naga manu, peoples laga dukh sai kena Government of India logo negotiate kuri dishe. Aro agreement kuri loishe, 10 sal hoishe. Kintu etia tak Naga peoples logo deliver kuribo nora tu ki karne ase? Is it because of Government of India negligence? Is it because of our freedom movement revolutionists? Or it is because of Nagaland government? Ki karne iman decade agreement tu kot te bon kuri kena rakhishe? Etu joldi implement kuri dibi. Since Naga manu peace lage, apnar bacha, amar bacha khan karne, generation karne, we want peace and development in our land. Etu karne, kiman big or small, far and near, kiman ami tu peace and solution tu lagi ase koi kena ahise. Apna khan sob logo itu aji gathering laga tu olop highlight kuri di ase. Itu GB platform Naga civil society logo, tai khan pra itu platform pra, irrespective of all section of people, invite kuri dibi koa karne, yes, we want peace, we want solution in our land. Itu pra he apna khan sob logo invite kurise. Aro etia speaker khan logo ami, aro ami aji chairperson kura logo ami request kuri ase. Since GB Federation provided our platform, etu karne speaker khan amar piche te koa khan tu Nagamese pra aram pra koi dile Gaonbura khan tu sob bujibo koi kena speaker khan logo ami request kuri ase. Thank you. Thank God for giving us the life for us all to be here together this morning. And we praise the Lord for this wonderful opportunity to be together here this morning as one family. And so, thank God for this. This common platform is not intended. Itu common platform koa tu, itu naam loi kena age kun society logote bi challenge kuri jabo karne bana nohoi. Itu common platform koa tu ama khan Naga manu kiman bi dukh pai kena aji to ki ki hole bi itu Naga, Indo-Naga political issue tu inika sal sal jai thakia tu nohobo. Dhon manu khan karone te eku digdar nai hobola, kintu common man niche te hat pra kam kuri kena nijor family palibole chesta kura bi national tax, national tax, iphine bi national tax, uphine bi national tax, national tax pra amar common manu laga life tu pura destroy kuri ase. Kintu itu upor te bi yate baba khan, ama khan, kiman bi ahi kena ase, nijor bacha laga sukuti sai kena bhabna kuribi to. Government pra amar bacha khan ke employment dibole kiman dibo paribo? Amar bacha khan ini nijor choto moto business kuribo koile bi national tax pra hi sob laga rasta bon kuri kena itu nishina awasta pra tu kiman sal aru kuri thakibo? Itu karone ama khan itu common platform tu ek din laga rally karone hi banaise. Itu common platform tu loi kena tribal hohots ke challenge kuribo, FNR logote challenge kuribo, kun logote government, ama khan kun logote bi challenge kura nai de. Kintu aji itu din te ama khan kiman mon te dukh kuri kena amar bacha khan karone itu awasta tu khotom kuri kena amar bacha khan bi dosra bacha khan dosra jaga te thakia khan logote compete kuri kena age jabo dibo karone itu peace, development, infrastructure ki ase, itu khan bi dosra manu enjoy kura nishina amar bacha khan bi itu opportunity di kena amar bacha khan bi dosra bacha logote compete kuribo dibo para awasta kuribo dibo karone hi ama khan bhabna tu peace itu solution tu khotom hua pasote he ama khan bi huma time te iku dukh sukh bhabna noloi kena kun ke bi bohi nakhai kena age jabo para awasta lage. Itu ama khan sob lagia karone he itu din te common platform te sob peace lagia khan ahi kena ama khan mon tu clear Government of India logote sabo di kena itu nishina dukh te bohi thakibole mon nai. Joldi amar Naga political issue tu faisla kuri dibi. Itu kobole hi aji yate bohi ase de, ama khan kiman bi. Apni khan bi itu karne ahise hobola na? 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 That is the reason why we are standing here. Itia amar tribal hohos khan, amar nijor manu khan ke yate nahibi koi kena koi ase na? I thank you people for every single one of you who are here. I salute you and thank you because you are a people with honest conscience. In the name of the God that we pray to as Christians, we are convicted people honestly wanting peace for our children, and you are here for that. Yes? Yes? Thank you. And then, I want to pass this message on to our tribal hohos. They themselves have said, Naga solution to joldi faisla kuribo, kuri dibo lage. Tai khan nijor hi kotha kuri kena aji ama khan ekeloge bohi kena itu kotha tu aru ek bar government logote kobo. Sob ahibi koa time te nijor nijor apex hoho tu apni khan ke ama khan tu najabo, apni khan bi nahibi, najabi koi kena order dise. Hoile bi apuni kun tribe te hobi, north, south, east, west, kot pra hobi, hoile bi apni khan nijor mon te safa bhabna, honest bhabna loi kena, itu nishina hawa te ama khan bacha khan kiman sal dukh pai thakibo dibo? For the sake of our children, we have got to make our voices be heard. And that's why you are here. I salute your courage. Let Apex Hoho say any damn thing. As far as I'm concerned, they have no authority to demand whatever they want as their personal opinion to destroy the feeling of the people. Mass laga bhabna ki ase najani kena bhal kam kura time te bi najabi koa laga nijor Apex Hoho ke question jai kena question kuribi de. Nijor tribal Apex Hoho logote question kuribi. Tuma khan tu peace nalage neki? Itu kam tu Apex Hoho kuri thakibologia kam asile. Kintu tai khan iman sal dukh pai ahile bi amar Apex Hoho khan tu milai kena sob Naga manu jamai kena itu bhabna tu government logote punchabo kobole bi tai khan tu napare. Bia kotha nishina ase. Hole bi amar Apex Hoho to ekta minister laga pocket, advisor laga pocket te humai kena tai khan piche te thaki kena itu nokuribi, utu nokuribi koa time itu laga kam hi kuri ase to. Hoi na nohoi? Aru ama khan pura Solonkia khan kiman bi olop bi hat te power ase, itu power dhori kena poisa, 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 itu hi bisari ase to. Aru ama khan dukh kuri kena, din din di hajira kuri kena, bacha khan palia khan tole saas bi lobo napari kena, kiman sal thaki ase, jani jani kena tai khan upor pra hi poisa hi bisari kena ama khan niche te thaka manu laga awastha tu ekebar respect nai, aru upor te bohi kena najabi. Itu ki hoho ase? Ki tribal leader ase? Now, ami itu koi ase de, state government ke bi khobor pathabole kya bhabna ase. State government to ami koi thake, likhi thake, ama khan sovereignty pabole nohoi, integration pabole nohoi. Itu pra state government to sovereignty kotha nai koa pasote hole to tai khan aji ama khan ki kuribole ahise? Asol kam tu Chief Minister tu hi ama khan sob ke mati kena kinika bhabi ase Naga manu khan. Itu exercise tu asol tu Chief Minister hi kuribologia kam ase to. Hole bi tai koi, public te hole to Naga solution tu joldi dibo lage. Public logote hole enika statement diye. Hole bi kun time kam kuribologia hoi, aji yate ama khan sob milai kena ek awaz pra solution lage kobole thaka time te bi APEC soho sob tai control kuri ase to. Aru tar direction pra apni khan to yate joke nokuribi koise to. To itu solution lage. Tai solution bisari ase. Nohole to itu to amar CM aru state government laga kam ase to. Ulta pra gaonbura khan poila national movement start kora time te majote bohi kena amar underground khan ke modot dise, khabo dise, ration dise, nijor area te lukaise. Na, national movement shuru hal loke loke amar gaonbura khan tu majote khara kuri kena amar khan underground khan ke modot di aise to. Kintu underground ke modot dia pasote Indian Army ahi kena aru mari khai. To ami koise, society, Naga society te itu India Naga laga kotha kuribologia thake to, husa kobo koile to amar gaonbura khan hi sobse dangor kotha tu tai khan buja itu tu pukhibo para manu ase. Ha? Karon national movement shuru kura loke loke first din te, poila din pra hi buja pukhi kena aha manu ase. Kali jonom hoa khan iku ki hoise, aha poila shuru kura time te ki hoise najane. Kintu yate kali jonom hoa khan, gaonbura khan ke to low identity manu. Tai khan laga kotha nohoi. Thik! Society te buja pukha manu gaonbura khan hi ase to, poila pra, aji bi. Bosti ekta jaile to kun ke poila mati ase? Gaonbura khan ke mati ase to. Itu nishina buja pukhi ahi kena aji gaonbura khan itu platform ama khan ke dia time te Chief Minister tar laga APEC sohote chamcha khan sob order di kena yate joke nokoribi koa. Itu hole to sorom laga kotha ase de, ekta state to. Na? Na? To ama khan itu khobor bi amar Chief Minister logote janibo dibo karone sob age te itu kotha kuri ase de. Number 2, amar national workers, tai khan bonduk thakia pra ama khan sob bhoi khai kena tai khan ki ki andaz kam kurile bi ama khan chupchap bohi aha to 30, 40 years hoise to. Sob bohi khai kena. Ama khan bi sob manu ase. Muri bole icha manu tu kun bi nai hobola yate na. Na muri bole icha manu khan hi ase apni khan. To kun bi muri bole mon nai, itu pra tai khan bonduk dhori kena ahibo, tax lobo, nadibo icha thakile bi dibologia hoy. Amar bacha khan tu bhat nakhai kena bi tai khan tax di ase to. To itu nishina tu kiman sal jabo? Aru tai khan tu national sovereignty karone, sovereignty tu tai khan tu paikhana te hali kena rakhi ase. Iman faction ula tu kiman kisam kisam sovereignty bisari ase? Ha? Naga manu 40, 30 sovereignty bisari ase. Ekta sovereignty karne chesta kuri ase koile, tai khan ghor kiman bhangi kena, kiman faction hoi kena, sob faction independently ama khan public ke taxation kura. Daily bazar te anda ekta, itu ekta bottle pani, nohole ki ki bostu kinile bi business manu khan tu na, business manu khan tu ama khan faction logote tax di ase to. To itu tai khan itu pani laga bottle bulk te loi ani kena godown te rakhile itu tax loi. Itu tu dukan te jabo, dukandar tu itu Assam pra 1 toka pra loi ania tu amar bazar te bikri kura time te 1 toka pra bahar pra kini loi anibo. Underground tax di di aha pra itu ekta bottle 1 toka pra kinia tu 10 toka pra hi bikri kuri ase. Aru jun time ami itu ek bottle pani kini ase na, ama khan sob tax di ase to. Bujise? Itu tax tu ama khan bazar te jai kena choto moto bostu kinia, sob bostu upor te underground tax ase, aru business manu khan tu ini poisa tu underground khan ke dibo, hole bi ki dise itu loi kena amar saman bikri kura upor te dam uthai di ase to. Aru ama khan kinile ama khan bi itu tax di ase to. Itu nishina tai khan 30, 20, 30 faction hoi kena kun bi kun ke hisab nai, nijor nijor faction laga taxation kuri kena amar public logote kiman harassment kuri, kiman dukh di ase. Aru ama khan bhoi kha pra eku nokoi kena aji tak bi tax di ahi ase na. Itu karone ami ACAOT logote thaka time te koise to, ek din to ahibo de, amar faction manu khan bi sai thakibi. Ek din to ahibo, ahibo. Amar Naga manu iman dukh kuri tax di thaka ek din to hole hoise. Napare. Enough is enough kobole time ahibo de. Number 2, ami faction khan logote bi koi. Aji tuma khan suku bon kuri kene taxation kuri, nijor bungalow, gari, ki ki mati ki kini thakile bi, ek din ahibo de. Amar public pra, apuni tu underground join kura time te purana half pant ekta bi thakise na nai? Underground join kura pasote apuni tu palatial building te foreign gari pra bonduk dhori kena guard pra upor jaile bi pisap kuribole bi guard pra guard kuri kena kuri thaka. Ek din tu hole public tu tuma khan ke bi hudibole time ahibo de. Itu poisa tu kot pra loi ani kena tumar ghor banaise? Kot pra poisa loi ani kena foreign gari kini ase? Tuma khan bi public logote answer kuribole time ahibo de. Kintu suku bon kuri kene enika public logote harassment kuri thaka aji kuri ase, kali tuma khan bi public laga buja tu pukhibo lagibo time ahibo de. Itu karne ama khan ekta sovereignty karne chuche ahise koile, Sovereignty tu pabole nohoi, koi dise to Government of India. To government pra nohobo. Government of India tu clear hoise, sovereignty tu dibo naparibo de. Apni khan integration mangya bi itia tu dibo naparibo. Hole bi, aha din te, democratically, parile Naga manu kot kot thakile bi ekta umbrella te, administrative umbrella te thakibo karne integration, democratic process pra itu kotha tu sai jabo. Kotha tu itu he ase to. To itia NSCN-IM agreement tu, framework agreement tu banai loise. Itu agreement bana pasote achanak tai khan tu itia tu flag aru constitution tu ki ki hole bi dibo lage koi kena kotha shuru hoise. Government of India koise itu hole ketia bi pabole nohoi. To NSCN-IM koi ase flag aru constitution napaile tu ama khan tu itu solution tu nolobo. Now, I want us all to think very carefully. Sovereign country, NSCN-IM koi ase, Nagaland state tu Naga nation hoi jabo. Naga nation hobo. Koa tu naam budli kura hi ase. Dosra awastha tu eku budli hobole nohoi, hole bi naam budli kura tu meaning ase to. Tai khan karone. Karon integration nai. To Naga nation koi kena Manipur Nagas, Arunachal Nagas, Assam Nagas khan tu Autonomous Territorial Council pabole ase. Tai khan government pra fund dibo. Tai khan legislative, executive, sob infrastructure tu di kena tai khan nijor area te hole tu government funding dibo. Tate hole ama khan kotha eku nai. Kintu Naga nation tu hole tu Manipur te thakibi, Arunachal te thakibi, Assam te thakibi, Myanmar phine thakibi. Hole bi tai khan sob itu Naga nation under te citizen ase kobole ase tu. Aru itu meaning tu ki ase? Ami likha bi likhise koi ke, kintu aru itya bi kobo, ha? Itu mane ki? Tai khan laga bhat tu hole tai khan nijor hi khabo. Ama khan tu tate eku chubo napare. Hole bi Naga nation ase, aru tai khan bi Naga nation under the citizen ase. Itu karne Naga nation under te citizen thaka hisab mote ama khan logote amar bhat tu tai khan bi aru bhag kuribo. Tai khan bi ama khan logote aru khabo. Itu koi ase to. Itu karne ami likha time te bi koise, amar laga to amar ase de, kun bi chubo napare. Hole apnar laga to ama khan sob bhag kuribo de. Koa laga to, itu to thik laga bhabna ase na nai? Do you agree to that? Do you agree to that? And that's why I'm saying, that's why I'm saying, be grateful. Amar Naga laga kotha pra, amar Naga bhai khan kot kot thakile bi, tai khan bi nijor chuka control kuribo para awastha banai di ase. Tai khan bi Naga state laga problem solve kuria pasate tai khan bi tai khan laga problem tu solve hoi jabo to. Itu to hole ama khan sob milai kena kiba tu pabo. Kintu tai khan tate nijor jaga te ki enjoy kuribo, kuribo, aru ahi kena ama khan logote bi, ama khan share te bi hat chubo koa to hoile to, itu hoile to ketia bi hobole nohoi. Mukho choto moto thakile bi itu to hobo kobole nai. Dusra kotha ase, ami olop bhal napao to, Naga National Movement to ama khan laga ase to, we are the stakeholders. Ami likhi likhi ahi ase to. Naga National Movement to ama khan laga movement ase. Aru tai khan, faction khan, IM hobi, NNGP hobi, tai khan tu ama khan karone hi kotha Government of India logote choli ase. Tai khan nijor karone nohoi. To kile NSCN-IM tu Government of India logote ki mangi ase, itia tak bi ama khan stakeholders, public logote chupchap kuri ekta kotha bi amar public logote share kura nai to. To tai khan laga bhabna tu hole, apnar future, ama khan bacha laga future to hole NSCN-IM sob faisla kuribo. Iku nokobi. Itu ki kotha ase? Itu hole to IM laga kotha nohoi to. Itu to ama khan laga kotha ase to. To amar future to dusra manu ama khan ke nokoi kena faisla kuribo? Faisla kuribo dibo? Ha? Ha, ama khan awaz dangor kuri kena NSCN logote bi kobo lage. Ama khan karone India government logote kotha kuri ase. IM karone nohoi. Itu karone amar future, stakeholder laga future, ama khan ke nokoi kena tu ki faisla kuri ase? To ama khan flag mangya, constitution mangya, itu hole to halka kotha nishina, nohole ba, baba pra enika aha to ama khan bi ekta niyom, ekta kisum to thakibo lage koi kena koi thakile bi na. Ami sida sidi itu koi ase de. NSCN-IM bi husa kotha amar Naga manu logote kobole time hoise de koi ase ami aji. NSCN-IM has to talk to our people honestly. Yes. Yes. Lukai luki kena amar future tu amake nokoi kena faisla kuribo napare. Itu karne ami koa tu, kile misa koi ase koa tu, sovereignty tu hole tu tai khan nijor bi jane. Sovereignty laga kotha tu tai khan bi Government of India logote hole tu mangibo para nai. Kintu ama khan tu sovereignty paise koa tu ki laga misa koi ahi kena ama khan chupchap itu huni ase? Sabi to. I thank God for giving us this opportunity to gather here. Isor morom pra aji din itu Naga manu common platform, Naga manu dukh pa thaka kinika kuribo, kinika kuribole solution tu ulai nibole itu platform khuli dibole sob yate bohi ase. 5 minute dise hoile bi ami kobo koile mane ek din koi thakile bi khotom nohobo. Asol kotha tu hoile bi time limit ase. Ami duita tinta point di in brief, very short. Itu pra ami apni khan ke janabo di ase. Jiman yate ahise, Naga manu nimite concern thaka manu hi yate present kuri ase. Thank you for coming and attending this meet. Naga manu aji inika digdar napabile bohibole thaka nathakibo asile. Kile? Poila tu Naga political issue, political dialogue, itu kura tu 1964 te ekta government, Nagaland government thakise, itu pra one party government, Federal Government of Nagaland, ekta body kuribole, peace talk khulibole, up to Prime Minister level, six round of talk tu kurise. Itu time te kam khotom hoile, kotha conclusion ulai anile, aji enika dukh pai bole aru iman bosor dukh napa bole ahibole thakise. Kintu tate itu laga bi sabotage kurise. Bas, para nai. Deadlock te ahi jaise. Aru bi next time ceasefire bi bon kurise hoile bi itu khuli bole aji ama khan yate jama kura tu second. Itu second ase de. Naga problem tu India government logote dialogue kura itu second term ase. Kiman bosor hoise apni khan jane. Ibar bi ama khan poila nishina Prime Minister level talk kurile bi deadlock kura tu ajiloike bole faster kuribo he. Ama khan kotha kuribole, etia India government logote two parties, IM aru seven NPGs, kotha kurise. Kiman talk kuri ahise, sob manu jane. Ami short pra kobo. Ibar bi itu opportunity avail nokurile, ami bhabi ase, poila kiman dukh pai ase, aha time te ama khan Naga manu itu najanile, poila pra bishi aru dukh pabole time ahibo nika ami sai ase de. Aji yate kiman manu jama kurise, solution laga nimite ahise, nohole ama khan politics kotha kuribole aha nai. Aru itu platform tu politics discuss kuribole, nohole ba ekta party, ekta faction criticize kuribole aha nohoi. Kun underground khan ase? Ama khan ase. We are the founder of this national work. Ama khan ase tu underground tu na, mati niche pra ulaise neki, overground tu akas pra ahise neki? Nohoi. We are all national workers. We are the founder. Bosti manu, aji yate jama kura khan ni, we are the founders. Hoi ne nohoi? Tete hole underground aru overground manu tu eke ase, ama khan sob underground manu ase, national workers ase. Ama khan thaka nimite ajiloike itu kotha tu harai nidile, etia to continue kuri ase to. Ekta. Ibar bi ama khan itu opportunity fail hole, who will be responsible for it? Ibar miss hole, ama khan solution tu conclusion te nahi bilai, aru bi itu hara jaile, who will be responsible? Solution lage, ahibi, solution at the earliest. Ahibi matise, against kura tu, tar khan pollution mangise neki? Pollution hi lage neki? Pollution lage neki? Yate absent kura manu. Itu nimite ami ibar kobole thaka tu, let us not waste this privilege. Jodi itu din bhal din, Isor morom pra ama khan Naga manu ke dise second time. Fail hole, ami repeat kuri ase, who will be responsible? Kun manu solution nalage koa manu tu aha nai to. Sabi, itu nimite ami Naga as a whole, in general, itu koi ase, amar message. If this negotiation come to a failure, kun hi solution nalage, oppose kuri ase, tar khan bhal koi bhabi bole, ami koi ase, responsible failure hoile mani kun pukhibo Naga manu bhabi sabi kobi. Ami dusra bahut kobole ase, hoile bi time nai. Amar last message to the Naga people. Let us not avail this opportunity. Eibar rasta khuli dia ama khan nimite iman sal 100 bosor dukh pa aha tu itu khotom kuribo, last kuribo, peacefully live, and then let us make Nagaland as an island of peace. Sob phale enjoy kuribole. Aji thaka manu nimite bi, next generation nimite bi, etia thaka manu hi foundation lay down kuribole jabo, enika kotha pra ama khan etia loike dukh paibole ahi ase. So, dusra kam sob tu khotom kuribole last solution bi koa nishina ase. We want early solution. Hoy na nohoi? We want early solution. Itu nimite yate aha manu tu Naga manu laga problem janibole aha nimite khub khushi paise. Apni sob ke dhanyabad di ase. Thank you. Ama khan Naga manu koa toh India majote ekdam alag jat ekta ase. Aro in the whole world, freedom fight kurina aha de the longest moi jana tak toh, itya tak eku solution napai kena hala kurina aha majote world te ekta ase ama. Kintu itu problem toh ki karne stagnant hoise, ki karne aji tak solution poa nai, yate thaka jama kura khan toh ami laga hisab te every each individual person responsible thaka manu aise. Irrespective of the tribe, apni khan sob responsibility thaka manu, ekta moi bi risk loa manu koina moi akha kuri ase. Itu karne itu message to bhalke hunibi. The problem, aji tak itu solution khotom noha to, ami laga hisab te to, ama khan Naga manu to leadership te fight kura karne ase. Sob manu ekta kiba hobo, yate moi raja hobo. Ekta kiba manu, moi yate, moi laga opor te manu narakhibo. Tai laga under te moi nathakibo. Eneka hoi, hoi, hoi ja karne aji, if I am not mistaken, 31 frictional group olaise. Nagaland te first ceasefire India logot loa to IM khan loise. It's more than almost 25 years. Itu ceasefire loa meaning tu ki ase? Aro itu ceasefire loa laga advantage bi kun loise, ki loise, let me not elaborate, apni khan sob jani kena ase. Yate aro framework agreement aise. Are, Government of India, Prime Minister level te hat milai kena, sign kuri kena agree hoise. Ami khan bhabana thik ase. Apni khan ama khan laga bhabana punchai dise. Itu karne ama khan sign kora ase. Na? To, Government of India logot talks to khotom to. Kintu itya tak itu ki karne prolong hoise? Kiman sal hoise itu? Itu ama khan bhalke bujile bhal ase. That is why lamba jora koa buli ami eneka kobo mon ase. Aji this morning tak newspaper te olaise, ai, ama khan Hoho khan to, ama khan Senden to, itu yate aji platform Gaonbura Association, Federation pra kora to, tate juk nidibo, nidibo lage. Ki jane, tahan laga mon te Saitan humai ase hobola. There's no logic. It be, kotha, I'm from ENPO. It be ENPO, it be, what you call, Tenyimi, nohole ba Angami, Rengma, kun jat bi hobi. Itu leader khan ke, tai laga leadership, leaders khan ke Saitan humaise. Moi enkai kobo mon jai. Ki jane Saitan logot poisa bi aise hobola. This is very bad. Naga cause karne, Naga generations karne, ama khan kile bikir kurina khabo lage o? Z Phizo para ekta kotha koise, long, long back. Tumi khan to Naga manu to, tumi khan to India laga poisa para pagla hoi kena Naga freedom fight kura bi pahoribo de koa. Aji hosa bi etu ahi ase to. Ahi ase to. Tai kineka jani kena korise moi najane. Hoile bi etu step te ahi ase. Moi laga hisab te aru bi kisuman leader karne, I don't say everybody. Kisuman leader karne to Naga independent to already pai loise to. Because tai ki lage sob paise. Itya kisuman speaker koa nishina bangla paise, palatial. Palatial bangla sabse dangor ase to. Foreign car kinise. Kintu aro tahan ke moi question koribo, itu foreign car berabole rastai nai, kini kena bi labh to ki ase asol to? Richer becomes richer, rich man becomes richer and richer, poor men become poorer and poorer. Hoi na nohoi? Dhuni manu khan to age jai ase, age jai ase. 1 crore hole kali to 2 crore. Ama khan dukhiya khan to ki ase? 1000 pai thaka to 500, 500 para aru bi khatam hoi kena, ita khabole bi napa khan bishi ase. Itu khabole napa karne in Nagaland te job opportunity nathaka karne Chennai te, Bangalore te hajira kuribo jai ase. Aru bi ekta kotha, ami khan Nagaland, yate Dimapur laga circle laga kotha kobo. Dimapur is supposed to be the hubs of Nagaland, commercial hubs. Jabi no? Marwari khan, Bihari khan, yate puila thaka khan, ekdam dhuni dhuni khan to establishment sab Assam te jaise to. Kile jaise? Tahan tate joa karne ki hoise? Tax to tahan Assam government ke di ase to, GST to Assam government ke di ase to. Kile? Ya. Kile? Moke gali di ase, diri koribo na. Hobo hoile bi moi khataba kobo. Kile? I think this is very important. Itu karne moi koi ase. Yate taxation bishi ase. To, aman sab janibole to ahibi. Ama khan solution ekta te ahibo lage. Itu lead kuribole ekta platform to lage to. Itu ekta platform to ki ase? Aji gaonbura laga federation khan para platform dise, bishi khushi paise. Aro tate expand khan aro dusra dusra unit khan para juk di ase. Tate public ama khan tate mon di kena itu juk di kena kam kurise koile, maybe solution will come very soon. Therefore, Naga manu ama khan janibole to yate eneka hi dukh thaki kena generations after generations eneka hi jabo na, na solution ahi kena aram se generations to change kurina upliftment ekta hobo koina bhabana kora khan thakile to itu message to para tak jaga jaga te organization te eta kisuman koa nishina itu Hoho khan leader khan ke bi itu to galti ase to eneka nohoile bhal ase eneka koina unite kurina ekta Government of Nagaland, India ke message pathai dibo. Aro yate moi kobole thaka to moi ke olop nervous khilai dise kone moi olop imani kobo. But I'm sure yate thaka khan jama kura aro kisuman ahibole napara khan, kisuman to tai khan laga Hoho khan laga hukum par kuribo napara khan, etu khan thakibo pare. media khan through pra tai khan etu message tu hunibo. Tai khan ke bi moi etu koi ase, ahibi, it's high time that we open our eyes and then go ahead for the betterment of our Nagas. Moi iman te khotom kuri ase. Thank you. Naga issue, Naga political issue to ami khan sob jane. Solution, solution, solution. Ki laga solution? Kiman bar solution laga kotha koribo Naga manu? Ceasefire solution na, agreement laga solution na ki ase? Aji tak. Aru ami khan, moi mistake nohoi, if I am not mistaken, ami khan framework agreement kura time te Naga manu, NGO khan hoile bi, civil society ki ki hoile bi, sob agree kurishe. Contents tu nijani kena patai dishe. Ulta ami khan bluff khaishe. Etia ceasefire koi ase. Ceasefire tu jai ase. Kiman sal jabo? India government policy ami khan jani ase. Divide and rule policy ke liye na. Ceasefire jai jai kena nohobo. Kiman faction ulai ase. Control koribo napare. We cannot. Ketia hoile moi bhabana kuri ase. Naga manu, Naga political movement te bira khan, sabi, ache. Independent bisari ase na dependent bisari ase. Business kuri na sovereignty laga kotha kuri ase. Nubuje. Ache yate ami khan GB Association pura Naga common platform karone ki organize kurise, bishi khushi pai ase. Concern hua pura ase. Hoile bi aji moi laga observation hisab pura etu ami khan Naga manu sob nohoi. Ami khan Naga manu issue ami khan jani nohoi. Kiba ekta ulabo, tribalism ulabo, tribalism ulabo. Ami khan Naga manu, we are educated but very ignorant. We are saying that we are Christian. But practical tu ami khan saile je Christian laga kam ekta bi nokore. We see that Nagaland book Christ. America manu ki koi, we trust in God. Let's trust in God. Ki kam te hoile bi ami khan mon mili na Bhagwan logot trust kuri na move kurise koile iman bhal ase. Etia ami khan common platform start hoi ase, bhal ase. Hoile bi ami khan ekla etu para Nagaland solution tu kotha kurile bi naparibo. Etu para moi laga advice tu etu ase, parise koile ami khan etia organizer khan, Naga manu Hoho, Naga tribes Hoho kiman ase, aru student organization kiman ase, log kori kori jai kena agenda discuss kori na collective idea te ahi na ami khan move korile iman bhal hobo nishina moi tu bhabana kuri ase. Aru second time, same point te ami khan yate Naga political leaders khan, underground movements khan, faction kiman ulai kena ase, sob mati kena kinika koribo? Apuni khan etu nokorile, solution tu nanibo koile, general public koa namanibo koile, it's high time to mobilize civil movement. Violence nohoi, non-violence. Hoi, political leader hoile bi, ki di hoile bi, ami khan ideology differ hoi de. India independent bisari time te ki hoise? Mahatma Gandhi non-violence start korise. Hoile bi, Subhash Chandra Bose ki hoise? Violence pura he, without bloodshed, ami khan independent napabo koina, tai bi khara korise to. Hoile bi, duita bi, oku bloodshed nohoi na, aim and object ekta thaka pura, final to achievement hoise to. Etu nishina ami khan Naga manu bi, underground movement khan bi ki kori koribo dibi. Hoile bi Naga manu, general public, mon mili kena, civil movement ekta start korile bhal hobo na nohobo koina, koi sai ase. Galti kori thakile, maaf koribi, kok nalem. Thank you so much. Moi laga baba time para etu political issue tu shuru hoise de. Etia moi moribole time bi hoise. 70 par hoise. Etu problem tu, I don't want it. I don't want this continue, this situation to continue. I don't like to pass it to my son and my grand. It is a very serious issue. Etu to jat laga issue nohoi. It is a Naga issue. Aro it is a your individual issue. You have faced your problem. Tumi etu karone, etu seriously bhabana para, hai, kun koile bi, Naga solution karone kobo koile to, kune bon koribo moi ke? I'll go and I'll hear. If required, I can participate. Bhabi kena, moi ahise koi kena, janai di ase. Number 2 te moi kobole mon aha to, solution. Naga solution to huna hisab te Framework agreement hisab te, it is with us. Talk to already khatam hoise to na, huna hisab te. Hoile bi Government of India pra apna khan sob milai kena ahibi, ki lage kobi. Government of India pra ki pare dibo koise to. Government of India pra kowa to hunise ama khan, sovereignty napabo, integration napabo. Hunise na? Now, itu sovereignty napabo kowa pichete to Naga political issue to kile iman lamba jai ase? Where the obstacle lies? Leaders, Naga, intellectual Naga, maybe you may be in a different government job, politician bi hobi, NGO leader bi hobi, hoile bi you are intellectual of the Nagas. Kun bhabi ase? Kineka hoi kena itu Naga, among the Naga, itu coordination bisari kena kineka kobo? Kineka solution anibo? That should be the first step for us. Ama ENPO khan to unity first, solution second, eneka kotha hoise. Etu karne aji unity nohoa karne aha nai de. ENPO khan mon beya napabi. Ama unity hoa nai Naga manu. Naga ENPO resolution te unity first, solution second koi kena ahi kena aji tak nohoa karne ENPO khan eneka hoi jai ase. Hoile bi other tribe khan nahile bi ami pongji kena ase. Ama advice, senior leader khan bishi ase. Etu sob naam te ama khan ENPO thaka nishina hoi jabo. Aji nishina mon dangor hoi kena kam sob paribo nishina ahai kena jama kurina bohi kena aro kali aro ek olop crack hoile toh nohobo Naga manu. Aji jama hoi kena huni kena jai kena toh nijor nijor jaga te bi kobo lage aro koi dibi koi kena etu janai di ase. Last te etu aji Forum for Naga ama khan yate likhi kena dikhi ase, political issue. Etu pra olop ama khan FNT ke effect nokuribi de, Naga manu khan. Ama Eastern khan FNT mangi ase, koi ase. Hoile bi ama khan ke etu pra olop bi touch nokuribi. Bodnam nidibo lage. Eneka hole ama Eastern manu bi sob jama kuri kena apuna osor te ahibo. Eki logote kam kuribo koi kena iman tak janai ase. Thank you. Naga manu bimari lagi jaise. Kisim kisim bimari hoise. Cancer bimari, TB bimari, chini bimari, kisim kisim hoise. Namilia, disunity bimari ekta hoise. Ma manu ke madia bimari hoise. Phutani bimari dangor ho jaise. Taxation bimari lagi jaise. Group utha, one group pra itia 30 tok ja ase koise. Itu dangor bimari ho jaise. Ekjon ekjon upor bisas nathaki kene hudai suspect bimari lagi jaise. Aru sobse dangor bimari tu solution nathaki kene ceasefire under te political negotiation tu indefinite, ceasefire bi last nathakibo. Kiman sal jabo paribo, jabo. Political negotiation without solution. Answer na bisari kene question hi kuri thakibo. Itu bimari lagi jaise. Amar bacha judi school te jai, college te jai, study tu hours, ghanta ghanta study kure. Hole bi exam bohi, na bohe. Tar ketia bi exam te na bohe, na likhile kinika pass hobo na? Naga manu political solution bisaria tu study kuri ase. Hole bi exam nathakibo koi, bohibo najabo koi. Kinika pass kuribo? Itu khan bimari tu bisi ase hoile bi, itu bimari lagi ja tu ki dawai khaile hi changai hobo. Itu pahori thake to. Yate nalikhile pahori thake. Itu Nagaland tu changai lage. Naga manu changai lage. Itu bimari pura. Amar bhabna aru ama khan biswas thaka tu, yate aha khan tu, itu bimari dawai tu jani ase. Ama khan prescribe, aji prescribe kuribole ase. Resolution te hi itu dawai tu prescribe kuribole ase de. Itu laga kisim kisim bimari thakile bi, ekta dawai khale hi bhal hobo. Ama khan prescribe kuribole thaka dawai nakhale, ketia bi itu bimari tu changai napabo de. Itu laga dawai tu hole solution. Itu solution pale sob nami jabo. Nagaland te poila larai kuri kene ekjon ekjon ke guli pura mari dia bon hoise koa para hi shanti ase niki? Ki shanti ase? Shanti nai to. Shanti pai business kuribole. Kam kura manu bi shanti pai. Kheti kura manu shanti pai. Sathi khan koise aru bisi nakobo. Shanti nai de. Solution aha piche te hi asli shanti ahibo. Nahole shanti nathakibo. Itu nishina hi jai thakibo. Konoba tu solution ahibo nadibi. Solution ahise koile ami itia kama khan napabo. Ami itia khushi khushi pra ami dictate kuribo para. Itu department te itu kobo, itu manu ke itu kobo, itu business manu ke itu kobo. Bohi pra ami ke dia. Ami khushi khushi pra akura. Development, leaders khan bi development na dile bi ki kuribo? Shanti nai. Itu nam pra hi kamai thakibole thaka khan to shanti nalage. Hoile bi ama khan shanti lage. Itu karone we are here to tell the government of India, to tell the Naga negotiators that solution is overdue. Framework jonom howa piche te 10 sal hoise de. Agreed position 8 sal hoise de. Bisi hoise. Bisi pura hoa ase. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Thank you. In our Naga community, we have trust deficit. We don't trust one another. Let us come together, sit together, thrash out the differences, and how do we remove this trust deficit? We need to build, together let us build trust, confidence, so that we can go ahead. Now, we are all Christians. When Jesus was crucified on the cross, he prayed to his Father, "Father, forgive them, they don't know what they are doing." Even on the cross also, he has pleaded with his Father, "Those who are doing wrong things, forgive them, because they don't know what they are doing." But for Nagas, we are Christians, we are followers of Christ, we are vice versa. Ulta phulta ase etu toh. Etia eta koile, "Forgive them, because they know everything and they are doing wrong." Enaka Naga Christian ta ahi jaise. Etu nimite, now, we have to build, we have to create feeling of oneness. How do we create feeling of oneness? We say, we love Jesus. To love Jesus who is not seen is very easy. Jesus did not tell us to love him, but love your neighbor. To love people who are in front of you is very difficult. That's why Jesus told us to love one another, to love your neighbor. Are you loving your neighbor? Are you respecting your neighbor? We have to love one another. We have to love our neighbor. Because Jesus is 2000 years back. Now we have not seen, he is not with us physically. So to love who is not seen is very easy. But to love the one who is in front of you is very difficult because we don't trust one another. Now, Jesus has come for the lost sheep. We have many lost sheep here in Naga society. Even this meeting also, sabotage game was played by tribal Hoho. Who is to be blamed? We have to blame one another. Now, since Jesus has come for the lost sheep, let us search them. Let us search the lost sheep. We have to pray for them so that one day God will answer our prayer. Thank you. Viewers, moikhan visuals te dikhi pa nishina aji laga Naga Common Public Platform la rally, peace rally toh khotom kurina aha la moikhan janibo paise. Alag alag khan ba, manu khan ba ahi kena tahan bishi speeches khan bi dia laga moikhan hunibo paise. Etu logote takhan la aji laga peace rally Naga Common Platform khan ba tinta resolution te tahan resolve kuri kena thaka la moikhan dikhibo paise. Aro moikhan etu tahan puri kena dikha la bi moikhan hunibo paina ahise. Aro moikhan aji yate laga rally te saishe koile, ENPO laga GB khan bi ahi kena ekta representative pa kotha kura la moikhan hunibo paishe. Aro tai clearly etu bi janai dishe ki etu laga rally ba FNT la matter nohoile issue kuntu chuli ase, etu ke disturb nohobo lage koina, aro etu ke disturb kura nai koile tu ENPO khan bi ahi, pura support ase koina tahan bi ekta bold statement nishina dia la moikhan hunibo paishe aro dikhibo paina ahishe. Aji laga peace rally Nagaland GBs Federation khan pa organize kuri kena Naga Common Platform koina provide kurina thaka la tu gushi koile moikhan yate saishe koile eight Hohos khan tu takhan participate nokora laga moikhan etu bi janibo paishe aro takhan la members khan ke bi yate aji laga peace rally te participate nokurile nimite koa laga moikhan etu hunibo paishe. Aro etu la opor te lui kena public khan bi bishi split hoi kena ase ki kuntu organizations khan ke follow kuribo koina. To etu khan bishi confusion bi hoi ja laga thaka la moikhan etu sob janibo paina ase. Yate aji laga Naga Common Public Platform la te saishe koile tahan koi ase ki tahan la main motive to kuishe koile peace lage koina aro early solution lage koina aro Naga manu khan bi moikhan sob manu as a public, as a individual, moikhan sob manu bi early solution to joldi lage. To etu khan sob la opor te lui kena moikhan la negotiators khan nohoile bi yate Naga Common Public Platform kuntu Nagaland GBs Federation khan pa organize kurina spearhead kuri kena kurishe nohoile alag alag CSOs khan tahan ke spearhead kurile nimite koi kena ase. Etu Indo Naga political issue la opor te lui kena early solution to sob manu bhal nimite joldi paile bishi bhal hobo koina etu bi ekta janai di ase. Aji nimite mane ase. This is Chimishu with camera person Temjen for Nagaland News Network.